khat ve ve khem buin kisian suana nei ni mo tunia nang bang tua ken bang tuak te nu se phot masani na nang nanun tang na bang hamsan na tuak chi te hitaka tui swat hi to pa khe punga thi te na tui swat na ding mun na hamsan na na lung ken na khem pe pe tui swat sak na ding pun pen to pa khe pung hi amen to hi manina ilung simi pum pi te kisian soina kiam na ni masani oh hallelujah to pa na matumi to pa nang matumi to pa to te bang chimangin to pa lamma to ri ti ti lai to na to pa la sim sim na no na na to pa kahinaabang mo yung tumpay nito pa. O, big help, may tumpay nito pa ng mamaya tunan ng may tupa kung tiyang natin ito pa, kung kat natin yung sangyan nang manasiyang tronam to yung sangyan ito pa. O, kay may ito pa, o, nahihisong ito pa ng tupa. O, nang manginong ira ito pa. O, kay mapil na, kay masiyam na, kote, siyam na, kote, pil na, kote, patay na, kote, nang mapaso na, kote, nang mapiakso na, ito hinihila, kote, ito pa, ter na, ito pa, kapakay, di wahisong ito pa. Kote kahinabang bang wato pa kung paywa to pa. O nang makung dia sa wato nito pa nang mamaya biag po peding to pa hanapin yung mihisa tanong kay kopman tatulo nam chukong ko hito pa. Nang man kabiag-biag natin to pa nang manam to yang sangya din la to pa. O nang ma ito pa nang manay nabang ito pa tuni nung kalson pinyan tanan. O kamulay na yung mga nang siyang na to pa nang ma-open natin katinong musang yan tayo. Tuni to pa kapay lang mo kasi alam mo kibang hello ito ni nakaratak day to pa no song yan natak to pa mi mal kan kibyan ni sakani oh nang malumya le buang yan dito pa say sumisong kong kya kuni amen kamang kimchi to pa sa panani to ni Bang kim nang
sa penin khut be na to beng hin to Jesu lian ten pa to hoi Jesu pe ani sim zong ei nun tang na hoi den Jesu amen pat se la ani siminto pa ina ani siminto pa hoi na ani siminto pa heavy na ijilen hi ani simin atumana ani simin agam tiana ani simin hong pia tupate amen ijilen hi we be doing what they are guys not take over con tung in đây go home một hôm đến đi cái chi ôm ngày lâu là chi ôm ngày lâu không lên thế vang lên à của tôi u sang ngày lâu hi hey ông cái sân ngày lâu hi ông mang nghiêng ngày lâu hi
hui na lungai kom ni to pai na nun tang na sunga sep thei tampi tak ni muang la hagein nang le nang naki muang la hang jaisun muang la lo di hi te na nun tang na nangim na na tuam na hi na nangin kon sunga na vai tuam te sawin na kal suan nai sawin to pai sem thei ro hi sangam khat bebe ei le kiet chiang ina ipil 19 lo ki sa isiam 19 lo ki sa agwal zo lo di ki sa thei ai zong tuan to pa na nun tang na nei nak le to pa nung kal suan pi dia na sep zo lo teng sem sak zo dinga na hi zo lo te hi sak zo dia na tut zo lo nang tut pi di hi men to hoi na lungai ko min to pa min pharai hallelujah haksan na te hangin thane min ka on sia chỉ nang thấy lâu hi kunin ka kap lai ta đâu ba hong tin da on em phần kịch quá yêu đi ô hong bay rồi đam na ông bia hallelujah hắc san na te pel te hắc san ke pel te Hallelujah.
na sâu na thâu kỳ đâu ba xem dây hi nung cầm quay na te qua gió na to nung hei saki cầm quay na te nung cầm quay na te qua gió na to nung hei saki Jesu nang manompi nate hangin lung namuhay nang man kalmay lam kalsun nate po o mi pi hisang pai khom kebun kamay lam tuntang nuntang nate nang mang muangin kakalsuan nate po nang matu kalsuan khom ya dina tua hile to pa nang man nong kem na nong sinate to pa o zena tum te to kipelina o hamsa nate to pa phuzawina o nang malam pimante aton ya din nang to ton khom ya din na tate mi malkhat kim chanong hisang ya tain nang mantuni kabiyak peng nate to pa nang manong kitwapia nong ompi manin to lunam kong ko son so lahi nang managala sang para top nong kitwapia nong kalsuan ping ya di udin na zai khomi zai sumin swang hi thuteng yanin kong kia buhi